Dison hami tutu ro amangboru sian Gabe tulang. Bona tulang, Marbun dohot Sianturi. Nang songon i hulahula parsiat. Hulahula parsiat. Toga Torop Simanjuntak. Toga Torop Simanjuntak. Mangkalashon tong di las ni rohanami. Gabe tulang. Di gokhon dohot joujoumuna, di na mambuka pardongansaripeon pahompunami di bagasan tingki on. Gabe tulang. Hami pe tutu songon bona tulang nang songon i hulahula parsiat. Sipandohot do hami tutu marlas ni roha di ulaonta di bagasan tingki on. Sai anggiat ma tutu amangboru di pahompunami on gabe keluarga sitiruon ma on tu ari na mangihut. Siboan las ni roha ma tutu. Jujur ma di hamuna angka pangomoan tu joloan on. Asa anggiat ma tutu di hamuna amangboru. Gabe tulang. Di na hupaihut hami tutu nangkaningan di ulaonta on, sada do rohamuna tutu di na laho mangulahon ulaonta on. Asa dohononnami ma tutu songon nidok ni natuatua. Asa balintang ma pagabe di dolok ni Sitapongan. Arimu ma tutu di hamuna na dua hasuhuton gabe, nunga denggan hamu hubereng hami marsipaolooloan. Emma tutu. Asa adungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pengpeng ma hamu amangboru saur matua patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Songon i ma amangboru saotik na naeng boi sipasahatonnami tu hamuna. Nang songon i ma di hamuna pahompunami na dua. Dison hami jongjong sian tulangmu, ompungmuna, dohot marlas ni roha di bagasan tingki on. Di na ro gokhonmuna tu hami. Di na mambuka pardongansaripeon hamu di bagasan tingki on. Sidohononnami tu hamuna na dua. Na gabe songon pangkeonmuna di tongatonga ni pardalanan ni parsaripeonmuna. Tangkas ra nangkaning nga dipasahat naposo ni Tuhanta marhite sian huriana i. Las i do na naeng siondolhononnami tu hamu. Pasupasu naung dipasahat ni Debata i ma sian tonga ni huriana i, i ma ulahon hamuna di tongatonga ni pardalanan ni ngolumuna. Laos di bagasan tingki on muse, mangihut ma muse angka pasupasu sian habatahonta marhite angka hulahula naung dijalomuna nangkin. Peop hamu ma i, asa anggiat ma tutu tu joloan on. Asa tu dolok hamuna dapotan ampapaga na lomak, tu toruan hamu dapotan aek na tio. Jala angka kabar na uli, kabar na denggan ma begeon ni saluhutna angka natuatuamuna tu joloan on. Boi dohononnami pahompunami dison, ulaon on ndang na gabe ulaon na mura di ulaon angka natuatuanta. Mansai leleng do ra on piga bulan on disangkapi on asa tulus ulaon on. Alani i naeng dohononnami tu hamu, asa unang ma sisahon hamu di saluhutna angka hata na uli, hata na denggan naung dipasahat angka na marholong ni roha tu hamu, asa naeng i ma nian pangkeonmuna di pardalanan ni ngolumuna, asa tarpasupasu parrumatanggaonmuna tu joloan on. Alani i songon nidok ni natuatua ma dohononnami tu hamuna pahompunami. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purba Tua. Tubuan anak tubuan boru ma hamuna, donganmuna ma saur matua. Emma tutu. Asa arirang ma inna di tonga ni onan, di toru ni panggonggonan. Badanmuna ma tutu na so ra sirang. Tondimuna ma marsigomgoman. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean, toho ma di rondang di bulan. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Pasahatonnami ma tu hamuna tutu songon ulos siganjang rambu dohot ulos na ganjang. Pabotohon ma on asa siganjang umur ma hamu tu joloan on sitorop pinompar. I ma tangiang pangidoanta di tongatonga ni ulaonta di bagasan sadari on. Sahat ma tu hamuna pasupasu, dung i pasahat hami saluhutna angka parbue ni holongnami tu hamuna. Songon i ma amangboru hata na boi hupasahat hami songon i. Sai tambai dongan ma. Adong dope? Jadi tapangido ma. Jadi songon i ma. Santabi ma jo tulang, ompung na basa. Olo, amangboru. Andorang so dijalo raja i pinta ni gondangmuna. Adong do hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat ninna pudung nang pe so sangkot palia. Ndang sundat uhum sipatupaon nang pe sipatupaon na so sadia. Olo. Rajanami, raja bolon. Anggo rohanami nian ingkon marbungabunga do tanganmu di tonga ni mangajahan on, rajanami. Alai i ma jo ro tingkina na boi tarpatupa hami pargellengonmuna. Molo tung pe annon tangan surduk tangannami laho manjalang hamu, rajanami, Tuhan Debata ma na mamasumasu. Asa dohononnami ma tutu songon dok ni na matua i. Asa sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe tangan na surduk annon tangannami, rajanami, di na manjalang hamu somba ni uhumnami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Pasahat ma tu raja i di na manjalo gondangna.